Бисмиллах. Дика дерш. Къам дика ду, вовшашка хьожуш, къинхетаме ша делахь. Бахам дика бу, гӀийлачунна терго еш, сагӀанца ша белахь. Дош дика ду, дуьхьалонаш йохорехь, бакъонца ша делахь. КӀант дика ву, цу бакъонехь латтарехь ша чӀогӀа вавелахь. ЙоӀ дика ю, сий долчу эхь-бехкаца шен амал ваелахь. ДоттагӀа дика ву, ша оьшучохь кхайкхаза веана лаьтташ велахь. Хьекъал дика ду, юкъарчу хьоланна само еш ша делахь. Доьналла дика ду, цу Ӏалашоне кхочуш нийсонца ша делахь. ГӀиллакх дика ду, шен халоне ца хьоьжуш орцанца ша делахь. Пачхьалкх дика ю, массеран дола деш, Ӏуьналлехь ша елахь. Ийман дика ду, шен ялх куьцех дуьзна ша делахь. ХӀара байт язйина леррина сан дешича волчу Бахаев Орци Ахьмадан воӀ волчу Ӏабдул-ВахӀхӀабана, нохчийн юкъараллин, кхоллараллин говзанча а волуш волчу Эрсбин Абу-Бакар.